Oye! Chikuni cha usi. Yojera rimene. DPP oye! Ule mwanu mai watu. Komatu ku DPP tukusungira guys. Zedi? Taima ni mai na vicha. Taima ni mai mainja. Bwana vipi? Zosekesa kwambiri ni mamva sulo. Pajarine ni mangola nkula. Nduna ya boma kuinena nduna inzake amumba amanena akabwira akuta maisi munasambe mukapode. DPP oye! Bwana vipi? Mpaka na anauza speaker kuti mumpunzise uyu kupoda yoti pangisa manyazi uyu. Ndizoona anthu otero angatiendesere ziko kuchipaka vaseline 2 days chili mbuku tuwa. DPP oye! Bwana vipi? Nimafuna ndinene kuti ife kuno ndife anthu othokoza. Kuno tinayi ndi ma primaries positedwa apa. Tithokoze achipani mosogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika. Ndondomeko zonse za chipani. Zikomo asikana timbabe nthawi inati. Ndondomeko mmene zinayikidwira pa nkhani ya ma primaries kwathu kuno zinaenda bwino, ndipo kuno tatulusa anthu amphamvu. Mukonzekere bwana vipi? Nimafuna ndinene ichi. Bwana vipi? Ndili pa live. Koma ku Southern Region MCP sindikuwapa MP olo mmozi. DPP oye! Bwana vipi? The whole of Blantyre yatu yose tilimo ma MP kandi nayeni. The commercial city of Malawi. DPP oye! DPP oye! Bwana Blantyre yonse apart from kutitengera makampani atu onse kupita nawo kulilongwe, Blantyre yonse bwana ilibe nduna olo imozi. Tilibe nduna olo imozi ku Blantyre. Anatipasa nduna imozi ku Southern Region akuti abida komwe kuchikwawo. Kodi ife anthu aku Blantyre si anthu oti tikayimiridwe ku kabineti. Izi tisazapangeso. Tikumvana? Bwana vipi? Zana ali nimeoneraso ka video kena. A president atu munthu otanali mbusa referendi kwera ndikumalankhula. Bwana vipi? Namva chisoni akuti muuzane kumeneko amalawinu sinathane nanu mundimva kuwawa paka 2030. DPP oye! Bana presidenti amene Malawi anamusankha poona kuti ndi mbusa sazapanga chipongwe. Lero kwauza Malawi akuti amumva kuwawa. Nimafuna pamene mwakhalapo aliyense angoganizira mutumo kuti kodi mmene tayendera 5 years yachakwera titampasaso 5 years ina tikhala bwanji. DPP oye! Bwana ndizomvesa chisoni koma ndimafuna ndi auze achakwera kuti achakwera
sitimva kuwawa, tazolowera. Koma kuyambira pa 16 September, inuyo chimwendo kunkulu nonse chimimba kama jakete mutimva Malawi kuwawa. DPP waye! Bwana, Cholanda sijikhalisa. Cholanda chikubwerera. Chikubwerera kwao. Malawi tazunzika. Malawi muno tindi mafactory atatu akuluakulu opanga sugar. Atatu. Irovo kunchalo. Irovo angwa Salima sugar kusalima. Angati? Koma sugar amene tikuvutika naye iyi. Bwana VP ndikuuze na bale anga. Sugar amene timajesedwa ku Malawi kuno. Amene tikuvutika naye kuti timpeze. Si first quality so iya. First quality yonse ikupita kunja. Ife zosalirazo kuti tizipeze. Ndiye kuti tikagone panja pa shop. Sizinachitikepo Malawi muno bwana sugar woti tikulima toka kumafika 6,000 kwacha 1 kilo bwana. Ine zimene alankhula women director Madam Navicha kuti APM akuphika ndizoona. Nasuzumiramo pang'ono. Muli zinthu zokuti kuyambira pa 16 September mukonzekere kuti Malawi tikuthamanga kwambiri kukonza dziko lathu. DPP waye. Number 1, bwana akuti akufuna program ya AIP tithese tikonze bwino program ija kuti imuchite benefit Malawi wina aliyense mene inayendesedwera nthawi ya Malemu Bingu. DPP waye. Bwana anthu akumafusa kuti kodi mwatikonzera chani mukatenga bomayi. AIP tithesa, tikonza wina aliyense azikolola. Komanso bwana akuti kunkhoke kwathu kuzikhala kozaza nthawi zonse. DPP waye. Kunkhoke sikopangira makadi a registration bureau iyayi. Kunkhoke tisungeko chani? Amalawi akavutika zitani? DPP waye. Bwana akuti nso alimi ang'ono mukonzekere. Iza kupanga nifu ndi pamene akubera chakwera ndi anthu ake kunifu. Zimene zijatithesa. Tikufuna tisegule farmer banki. Farmers chani? Alimi ang'ono konzekani banki yanu ikubwera. Kumene muzikatengako zida zoti mugwirise ntchito. Tikufuna ngati boma la DPP chaka choyamba tithane ndi njala mdziko muno. DPP waye. Komanso kwa agriculture konko bwana kulima institution ambirimbiri opanda ntchito amene akungoberako chakwera ndi azibale ake. Ma institution amene sakugwira ntchito tikuchotsa tikuthetsa unduna uzigwira ntchito. DPP waye. Bwana nasuzumiranso kunkhaniza maphunziro. Ndaona bwana yambakale kukonza. Mukumbukira bwana VP professor nakatitengera ma school 250 ku America ma secondary school. Koma tilatuluka mboma azungu ajanane nakuti yayi
Maskulu awatidikira. I think ankalota kuti APM akubweraso. DPP waye. Tikonzekele constituency ina iliyonse kulandira ma secondary school hapa mwamba. Kera kwa America. Amene APM anatipezera kale. Bwana, sitikungokamba ma secondary school okha iyayi. Komanso ma primary school amangidwe anyuwani. Akuti boma lina lililonse tipange study district iliyonse Malawi muno izichita yokha generate magesi oziyendesera pa district ipo. Bwana, palibe chingayende ngati magesi tilibe. Mafactory akuluakulu akanika kubwera achakwera anatinamiza kuti vuto la magesi athana nalo. Pano ndikunena pano meni manyamuka kunyumba ndasiya kuli blackout. DPP waye. Mbusa ona masi ndinaone ine uyu ndewaonjeza. Koma ndimafuna ndimuuze. Nduna zanu zafika pokuti kutulusa warrant of arrest kukana kumangidwa. Dikirani pa 16 pa mawarrant amene ajati kwatulusa. DPP waye. Bwana mukumbukira inu nagwira ine nduna imodzi itaba. Atagwirizana ndi akubuchale. Mpaka na ananyamuka kuno athabo chakaka nyilenda kukatenga ndrama ija kubweretsa. Inamangidwa. Pali nduna ina bwana kumpoto kuchitipa huko. Mpaka na inakabweza benzi imene satana mpasa. Kutuluka warrant of arrest. Bana Chimimba anakambisa nyumba mwake kuti asamangidwe. Tukuziziwa mawaranti amene akugwira ntchito. Bwana kuli nduna ina yazolankhula mpaka na inatuma bodyguard wake kaombera munthu. Mpaka lero kuli zikubwera zimenezo bwana. DPP waye. Bwana kuli nduna ina. Ndizipitiriza. Muziwe kuti nduna zonse zikubazi akuzituma ndi Chakwera. Akuzituma ndani? Akubali mozi. Palibe nduna imene kugwira ntchito ya Malawi. Palibe nduna ndayiona ikuzipereka kuti igwire ntchito yothandiza miyoyo ya Malawi. Nduna zonse zokuba zokha. Bwana, nduna ina iyi kamwana kake kakakazi mpaka na magali moto 20 chakuti. Pano bwana ndunena pano ndi neba wathu wagula manyumba awiri mpise mugule achibwenzi. Ndrama zachulukira. Kodi ukakhala nduna yona ndrama ndi otuziba? Anakwikira panepo kutuziba. Tikusunga mafairo pasop. Nthawi yanu yasala pang'ono. Bwana ine ndikanakonda kuti zingolankhula. Koma ndikupaseni mpata. Nimafuna ndinene mawamaliza bwana. Mawamaliza kupita kwa Anabelo Ntalimanja. Anabelo Ntalimanja. DPP waye.
Mai ndinu Malawi, ndinu mzimayi, ndinu jaji, timakupasani ulemu chifukwa chokuti ndinu jaji. Timakhala ndi chikhulupiriro kuti majaji amapanga chilungamo. Musaononge dzina la majaji, musaononge mbiri ya azimayi ya maudindo. Chimene mukubisa ndija? Chimene mukubisa ndija? Eni zisankho ndi DPP, MCP, UTF, Afodi, ndi zipani zinazi. UTM usali muti? Ndiye eni zisankho. Meki ili ngati refari. Ili ngati ndani? Refari. Sopano masiku ano mukaona game ya mpira, refari akakhala kuti pana pake sizi kuchita bwino, chimachitika ndi chani? Mapita kuona VAR amati VAR. Ife ngati eni zisankho tikunena kuti tili ndi umboni kuti mafigures amene mwayika mu chikompyuta chanucho ndi mafigures apa ground sizikugwirizana. DPP waye sizikutani kugwirizana. Mutimvesese chimene tikunena. Ndiye ife tikunena kuti mabwana ndife, inu ndi antchito ongoyendesa chisankho. Tikufuna tione apa bwinobwino kodi mwayendesapo bwanji. Akuti ayi musaone zimenezi ayi. Anabelo Ntalimanja, Malawi ndiyo kwiya. Ndife anthu okwiya. Mwatizunza, mwatigulisa zinthu modula, mwatiphera vice president, mwationongera economy, mwatizunza boma la MCP. Mukati mulamule by force, Amalawi agende sifeyo iya. DPP waye, ine pomalizira ndikunena mau awa. Bwana VP ngati National Organizing Secretary wa chipani chachikulu kwambiri Malawi, DPP, kuyambira mawa ndikukumana ndi National Organizing Secretary anzanga. Ndipo bwana, ife ngati zipani zotsutsa tikupanga mademo. DPP waye, bwana ndikuwapasa ameki 10 days. 10 days bwana VP. Tikupanga mademo. Mutimange, mutipe. Koma tikufuna chilungamo. Anthu avote mmene akufunira. Anabelo Ntalimanja, Malawi ili manja mwako. Ukafuna nkhondo tili ready. DPP waye. Chala mwamba.